Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 2 mac, 2021, buidbar. Añí onorar bái Mastor Abul Hosen. Aziya onorálla noya sobok loi házir óiyi. Lesson number 37, sobok lombor 37. I sound five word. I loiyóre fañssán hotá loi házir óiyi. I loi fañssán hotá. Te incállah English alphabetor bútore I asé dé, zibá I asé íba loi fañssán hotá loi házir óiyi. Toi incállah beggúne saiyó. Íbare keéngorí English ot Rohingya mazé foré ar maáni ki yían saiyó. Ice, ice, I C E, ice. Ice hoóde borof. Añára Rohingya mazé borof. Añára ziín borof hái, borof. Yárfore infant, infant, I N in, F A N T, fant, infant. Infant hoóde dudór fua, dudór fua. Ink, ink, I N K, ink, ink, ink hoóde cíyai, cíyai. Iron, iron, I R O N, iron, iron hoóde istiri, añára hossur istiri mari diba, e istiri. Slang, slang, I S S L A N D, land, island, diya, diya. Añára nohoiyó, e diya zaga, en nohoiyó, e diyare island buli hoó, buijjó né? Island. Óto ene, toi incállah onorá e fañsswá wordore zoldi tuli dibo buli acá gorómor. Ice, infant, ink, iron, slang. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.